Laṣel n ddunit, ixef 31. Laban yerra-yas i Yeɛqub, yenna-yas: Tullas-agi d yessi, arrac-agi d arraw-iw, lmal-agi d lmal-iw. Ayen akka i tettwaliḍ merra d ayla-w. I tura, d acu ur xeddmeɣ ara ɣef ddemma n yessi akked warraw-nsent? Tura ihi, iyya ad nemɛahad, ad nexdem leɛqed ara yilin d ccahed gar-i yid-k. Yeɛqub yeddem-d aẓru, yesbedd-it d ccahed. Yeɛqub yenna i watmaten-is: Jemɛet-d iẓra. Jemɛen-d iẓra, xedmen-ten d aɛemmur. Imiren ččan dinna ɣef uɛemmur-nni. Laban isemma-yas Yagar Saduta, yeɛni aɛemmur n cchada. Ma d Yeɛqub isemma-yas Galɛid, yeɛni aɛemmur yellan d ccahed. Laban yenna: Ass-agi aɛemmur-agi ad yili d ccahed gar-i yid-k. Ɣef wayagi i s-isemma Galɛid. Isemma-yas daɣen Miṣfa, yeɛni amekkan n tɛessast. Axaṭer Laban yenna: Ameɣlal ad k-iɛass, ad yi-iɛass mi ara nemfaraq, yiwen ur yettwali wayeḍ. Limmer ad tesseṛwuḍ lemṛaṛ i yessi, limmer ad d-ternuḍ fell-asent tilawin nniḍen. Cfu belli mačči d amdan ara yilin d inigi gar-aneɣ, lameɛna d Illu. Laban yenna i Yeɛqub: Atan uɛemmur-agi n yeẓra akked ccahed-agi i sbeddeɣ dagi. D nutni ara yilin d ccuhud. Ur nettɛeddi i uɛemmur-agi akked ccahed-agi ɣer lǧiha-inek, iwakken ad k-ḍurreɣ. Ur sen-tettɛeddiḍ ɣer lǧiha-inu, iwakken ad yi-tḍurreḍ. Illuyen n Abṛaham akked yilluyen n Naḥur, illuyen n baba-tsen, ad ḥekmen gar-aneɣ. Yeɛqub yeggul s win i yettagad baba-s Isḥaq. Yeɛqub yefka asfel deg udrar, iɛreḍ-d atmaten-is ad ččen. Ččan, dɣa nsan deg udrar-nni. Amen.